हेलो व्यूअर्स, कैसे हो आप लोग। बहुत दिन बाद मैं वीडियो कर रहा हूँ। बहुत ही ज़्यादा लाइफ में बहुत कुछ चल रहा था, तो उसको संभालते संभालते और टाइम नहीं मिलता है। अभी थोड़ा सा लाइफ चेंज हो गया है, बहुत सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ा ऐड हो गया है लाइफ में, तो इसलिए और वीडियो वगैरह नहीं कर पाता। लेकिन फिर भी थैंक यू, आपने यहाँ तक मेरे को सपोर्ट दिया बहुत। मैंने सिर्फ 3 से 4 महीना मैंने मेहनत किया है। रेगुलर वीडियो डालना, बनाना, शॉर्ट्स बनाना, जो भी है मैं एक्टिविटी करता रहता था। तो उससे मैंने देखा कि इफ यू पुट एनीथिंग 100% and on a regular basis, that gives you result. That is for sure. When you stop doing that, it will be detaching from you, and the results will not again coming up. So regularity and interest, these two things are very important. Whatever you are doing, which now I know it so well, and I'm trying to working out in it. So whatever I am learning every day, because I have created my channel as an analytical person. So it's my inherent nature to analysis everything, whatever it is from my childhood. I just would like to share you something about myself, the kind of person, in general sense, what kind of person I am. Just want to share with you. From my childhood, whatever I have seen in front of me, or I'm interacting, or in my day-to-day life, I used to analyze it, why it is so. I just remember, like when I was in the class of 6 or 7. So my father had a Yazdi motorcycle at that point of time, as he was a ex-Indian Navy, and he has a very good figure, 6 foot 3 inch around height, 6 feet 3 inch he was. So I'm not becoming like him, but still he is a very courageous person, very instinct person, and altogether is a very daring person as well. So डर उनको बहुत कम लगता है, मतलब लगता था। कोई भी चीज़ है तो I can do it. So this kind of person he was. So उसमें से थोड़ा सा मुझ में भी आया है, because Dean and GNA, these two acts, how you know, with everyone. So मेरे में भी थोड़ा आया है. So I always took things not that whatever new things comes in my way, I am not a kind of person that I'm afraid how I'll do that. No, I don't have that kind of feeling within me. So whatever is there in front of me, I'm always having an you can say it is in general sense, it is self-confidence I have. It is inbuilt within me, it is inherent within me. So I always trying to face it, like whoever is there. Like in my career, for example, I have attended not less than 300 to 350, 400 interviews throughout my career till date in 30 years. So from the day one, when I go to an interview, yes, little bit consciousness is always there. As a human being, your heart is little bit pumping. It is there with everyone, and it has to be. Otherwise you will be a overconfident person. So थोड़ा डर बहुत जरूरी है, वो सब में रहता है, मुझ में भी था, अभी भी है हर चीज में। लेकिन the thing is that कि
जो सामने मेरा है मैं उसको देखा नहीं, आई हैव नॉट सीन दैट पर्सन बिफोर. I just come for an interview and maybe he is a director or he is a chief manager or a whatever, he is a vice president or anybody. They sit just opposite to the wall and I need to knock the door and ask for the permission and go inside and I have to say good morning with my wholeheartedly good morning. I need to share with them. Wholehearted good morning जिसको बोलते हैं. I need to greet them and obviously I should ask for may I sit sir? Can I sit sir? So obviously the interviewers are they know all the decorums and courtesy, manner, everything. They're filled up with that. That is what they're there in the opposite of the seat to take interview of yourself, to take interview of you. So they are the best analysis person, I can say. They can make analysis properly. At least by their experience, they can guess a person that what is his confidence level. What is the body language he is carrying when he came inside the room? What is the approach he has made? What is the facial expression he carries at that point of time? So all these things, they noted it. As a very good interviewer is noticing everything, because that matters, because you are coming to take some responsibilities which has to be appear priorly in your body language, in your gesture, in your posture, how responsible you are, how smart enough you are, and moreover what is your communication, the way of communication you are made with them, so that they will judge it out and jot it down. That makes you the out of 100, like 30 marks is given to that always. So if you're good in that, they have seen everything, whatever they expect in their mind. So they see within you or something above you have presented yourself. So they might have very happy, or they think that no, so this guy is something different. So from your first greetings, the first entry makes yourself, you may be a part of that organization or you may not be a part of the organization. Whatever post you are applied for, doesn't matter. Obviously you have applied for the post which you are capable for and which your credential has been matched with, isn't it? So from my childhood, whenever I go for an interview, so I know that I am a salesperson from the beginning. I have told in my earlier videos as well. फेरी वाले हैं, सर पे लेके बेचते हैं, बस वही जानते हैं. So all through my life, I'm a salesperson and I'm a marketing person. So मेरा कहने का मतलब यह है कि आप whenever you go to somewhere, okay, for an interview, so you have to prepare. You must be prepared with the subject you are applying for, the post you are applying for, or the credential you are going to take over. What is the product and all that? You need to know a little about it, the background about it. That is a knowledge I'm talking about, that you should carry with you. You cannot come blankly to attend an interview. Apart from that, so which comes, the knowledge part comes in the second phase. The first part is
you present yourself from the time to enter into the interview room till the time you sit and complete your first introduction and all that. After that, how you make your introduction, how you pitch your introduction, so that matters a lot. If you want to exaggerate yourself, you can speak so much irrelevant things which are not required in that introduction, which is not at all required in a proper introduction. So a good interviewee will answer. He can present himself. Who is he? First, his name. He can start with his educational background, or he may start with his career. The first job, second job, third job. You can start like that. I've started. So this is my. You can start with. I'm a BCom graduate, and I've chosen my career as a salesperson. And the total years of experience I have, 5 years to 10 years, 20 years, whatever experience, like how long experience you have, you know that. So you need to tell. And in this particular job, I've served from last 4 years or 5 years. But now I think I should excel myself financially in terms of packages, as I have earned so much of experience, and my existing company may not offer me that much which I deserve, which I feel. So that is the basic reason to change my job role and wish to take more responsibilities and want to excel myself with all my hard-earned experiences. And I'm carrying the knowledge about this particular field from last few years. So this has to be your answer. They should know that you are the person, you are not a dumb. They should know why you are coming here, what is your purpose, and how they will use you. So this is the assessment during the interview. The interview is like taking while he is taking your interview. He just assess these things only. After that, he think whether you got the best fit among others or you're not. So if not, they can say thank you very much. We will see if at all you will be fitted into this profile. We will let you know. Let you know as soon as possible, or let you know. इतना बोल के छोड़ देते हैं. So you should say thank you, sir. It was a nice conversation. I love to be part of this organization. So मैं कंटिन्यू रखता हूँ जहाँ से मैं अपने टॉपिक को छोड़ा था. तो मैंने बताया था कि 3 टाइप का कॉन्शियसनेस काइंड ऑफ ह्यूमन बीइंग्स होते हैं. जो कि हम सब में है. वो लोग आपको जान के हैरानी होगी कि हमारे आसपास सारे टाइप के लोग रहते हैं. ऐसे नहीं कि मैं जैसा हूं आप वैसे हैं, वो वैसा है. So every human being having different consciousness. वो उसी कॉन्शियसनेस से पैदा होके आता है. उसका परम जो मेन नेचर होता है.
सो इट इज लाइक दैट. सो मैं आपको बताता हूं, जैसे पहला टाइप का कॉन्शियसनेस वाला इंसान पशु भाव होता है. पशु भाव, पशु भाव क्या होता है? जो सिर्फ खाता है, सोता है, फिर उठता है, काम करता है, फिर सो जाता है, फिर खाता है, फिर सोता है. so, ये आप सोचो कि पशु लोग क्या करते हैं, लोगों का क्या काम होता है? सोते हैं, खाते हैं, फिर सोते हैं, फिर खाते हैं, फिर सो जाते हैं. सो मैं हंस रहा हूं इसलिए कि मतलब आप इस चीज को उस भाव से मत लीजिए. दिस इज द नेचर ऑफ कॉन्शियसनेस काइंड ऑफ पीपल वी हैव. मैं भी वैसा हो सकता हूँ, आप भी वैसा हो सकते हो, कोई भी वैसा हो सकता है. सो इट इज अ इनबॉर्न क्वालिटी, वो लेके आता है इंसान. हाँ, उसको हम सुधार सकते हैं इस जिंदगी में, इस चेतना में. जो चेतना अपने अंदर इस जन्म में है मेरे अंदर, तो उसको मैं रिपेयर कर सकता हूँ, उसको मैं परफेक्ट भी करने की कोशिश कर सकता हूँ, और हो भी सकता है 100%. सो नॉर्मल जो इंसान होते हैं, फर्स्ट कैटेगरी ऑफ स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस वाले जो होते हैं, तो पशु भाव, जो सिर्फ खाना, सोना, फिर उठना, फिर खाना, फिर सोना, फिर काम करना, फिर आना, फिर सोना, यही उनका जिंदगी है. ओके, तो खुद को पूछ सकते हैं कि हम पशु हैं, पशु भाव, पशु है या इंसान है? सेकंड कैटेगरी होता है वीर, वीर भाव, वी फॉर विक्ट्री, वीर भाव, जो कि वॉरियर स्टेट ऑफ माइंड से होते हैं. उसको कुछ करना है कि मुझे करना है, कुछ भी मुझे जिंदगी में ऐसा ही नहीं कुछ आया हूं चला जाऊंगा. जो है मैं उसको पूरी मेहनत से, अपनी दम से उसको करके मैं दिखाऊंगा. वॉरियर काइंड ऑफ थिंग. लीडर, अचीवर्स जो होते हैं, इनका बहुत हायर एनर्जी होता है. जैसे पशु भाव, इनका एनर्जी लेवल थोड़ा कम होता है, क्योंकि इनको जिंदगी में एक ही कन्फाइंड, एक ही फ्रेम में वो लोग रहते हैं. खाना, सोना, फिर उठना, फिर थोड़ा अपना टाइम को मैनेज करना, फिर आके खाना, फिर सोना. तो देयर इज नो अदर पर्पस अदर देन दैट. उससे उसको छोड़ के और कुछ पर्पस नहीं. द सेकंड वन इज वीर बाबा. जिस तरह के इंसान होते हैं वो वॉरियर होते हैं, जैसे मैंने बोला, कर गुजरने वाले होते हैं वो लोग. देन द थर्ड कैटेगरी इज दिव्य भाव, जो कि स्पिरिचुअलिटी में ज्यादा बिलीव रखते हैं, एंड उनका पूरा चेतना उसी में ही, स्पिरिचुअलिटी में ज्यादा इंक्लाइंड रहता है. एंड they want themselves कि वो अपने आप को और कैसे आगे लेके जाए, and they put their चेतना into peace, meditations. Woke up late, missed the morning glaze. Analysis of things. Sunlight hits in so many ways. Try to know themselves, try to know Grab my shades and hit the who I am, what is the purpose, and what I am going to do to fulfill my purpose in this life. So ये थोड़ा spiritual, थोड़ा सा ethical ज़्यादा बोलूँगा मैं. काफी ethical लोग रहते हैं ये. अपने को कभी ना बहुत ऊपर सर उठा के चलते हैं, ना एकदम झुका के चलते हैं. They look straight with a humble way, and they know what they are going to do and going to achieve in their life. Spiritual एक focus होता है.
स्पिरिचुअल आदमी का एक फोकस होता है, अदरवाइज ही कांट गेट दैट व्हाट एग्जैक्टली ही इज परसीविंग। गॉट इट? तो ये 3 टाइप के इंसान आप पूरे संसार में देखोगे, कोई नई बात है नहीं। कुछ इंसान है जो खाते पीते सोते हैं, बस उनका जिंदगी में यही काम है। कुछ लोग होते हैं जो कर गुजरने की वाले लोग होते हैं, जो कि काफी कॉन्फिडेंट होते हैं, फाइट करते रहते हैं, स्ट्रगल करते रहते हैं, एंड टिल द टाइम दे गेट द थिंग डन, सो दे एक्ट लाइक ए वॉरियर टू अचीव इट। एंड द थर्ड कैटेगरी इज स्पिरिचुअल, मोटिवेशनल। मोटिवेट, अपने आप को मोटिवेट करने का उनको तरीका पता होता है, जो कि वॉरियर को भी पता होता है हाउ टू मोटिवेट देमसेल्फ। एक वॉरियर्स ऑल्सो वीर भाव जो इंसान होते हैं, वीर भाव जो सेकंड कैटेगरी है, स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस वाले, तो ये कुछ हमेशा कुछ ना कुछ कोशिश करते रहेंगे, उनको चुप नहीं बैठना होता है। They always put their mind and body into something. They cannot sit quiet. I cannot say they are restless, but they are very much fighting spirit रहता है उसमें, एक फायर उनके अंदर रहता है। And दिव्य भाव जो साधु संत लोग होते हैं, ज्यादा मेडिटेशन, स्पिरिचुअल योगी जो योग साधना करते हैं, सो दिस काइंड ऑफ पर्सन्स